Iha jogu ne'e ekipa Unitara mak sai hanesan uma-na'in, ne'ebé hatais fadak kór mean, no ekipa Modoko hatais fadak kór mutin. Iha jogu primeira parte, ekipa rua hatudu sira-nia tékniku no tátika jogu. Ekipa rua ho esforsu an hodi buka pontus, maibé iha minutu 21 no minutu 36, Modoko lidera ho golu 2 a 0. Jogu kontinua manas, Modoko ne'ebé domina bola, halo presaun ba Unitara. Maske nune'e Modoko la aumenta tan golu, nune'e iha minutu 55, ekipa Unitara responde kedas golu ida, hodi muda rezultadu provizóriu 1 a 2 to'o jogu primeira parte remata. Hafoin deskansa minutu 15 nia laran, tama fali ba segunda parte, Unitara esforsu an atu hatama golu. Maibé ho defeza ekipa Modoko ne'ebé metin, jogadór Unitara la konsege ultrapasa. Ho rezultadu ne'e ekipa Modoko lidera ho golu 1 a 2 to'o jogu segunda parte remata. Clementino Maia, GMN.